Leir an Gaeilge am a cardide, leir an Gaeilge am a clán, céim fáin nach féidir an Gaeilge a leirt im sport an Áitúil. Tá Gaeilge ag trí na halína an ládrum is scoil. Conas is féidir Linn, sibse is spreaga Gaeilge a leir taobh muid a gceatain scoil. Leir an Gaeilge gach lá le a pobl ach níl le rábhéid áis na cné dhéanamh. Cad gur féidir Linn a dhéanamh faoi. Tá go leor daoine nua go todhcha go héireann i ceannair a gcéarc Gaeilge a labhairt. Cad gur féidir Linn a dhéanamh. Is brála am a chuide soccer, is brála an Gaeilge, ach níl le club sport as Gaeilge ceabrach. Cad gur féidir an déanamh. Bhuatha miseas mo chuirte coní le céile na státaíocht Gaeilge i todhchaí. Conas go muin for seo amach. Is mis mBaile agus tamar sóid, mar bhrálam cafa Gaeilge a chuir bhain. Conas go féidir todhchaí. Conas a bhreath nóí an féilear is cacáilte a bhagadú riomh clún dulcán. Níl ach riail amháin, béis sé trú Gaeilge. Tá An Chomhairle Chraiceáilte. Tá méadú beag nach 20 fan géad todhchaí lína nína gur féidir le Gaeilge labhairt. Tá an téas óg a teach chun cín le grád an Gaeilge ina chríthe. Ach tá dúil an fós ann. Níl sé comhéasca orthu an teanga labhairt, testíonn deisna weithú. Sin an fág bhfuil an ceithre hÚdaráis Áitúil An Chomhairle tar éis teach le chéile, agus tá muid ag éirí an scéim an chomhairle Chraiceáilte a leathnú fud an chunta. Is clár ferber cineireacht agus cruthacht atá ann de fostathe ina fála mó sheets and na skillan atá waing, le gur féidir lo ar serviceí a chuir an iarúnt de míonta an téas óg atá teach chun tosaigh agus atá ag éirí rudí spríúil, rudí spreagiúil, rudí spéisiúil a dhéanamh normalú ar an Gaeilge ina chuid saolta. Tá sheets an chun cinntiú go mbeidh todhchaí geal ann doing. Cinnte ó muidne go mbeidh todhchaí Gaelach ann dómh.